Hey, hey, qué tal amigos? Bienvenidos nuevamente una vez más a este su canal favorito de trucking, señores, y el día de hoy nada más y nada menos les traigo este pequeño videíto. Yo sé que la calidad no es muy buena, yo sé que no es muy buena, pero bueno, es lo que tenía en ese momento para trabajar este video. Y bueno, aquí lo importante no es tanto la calidad ni lo que yo les vaya a poder ir diciendo, porque igual lo que viene siendo el sonido no tiene absolutamente nada de audio. Eh, es básicamente el cambio de una válvula niveladora, es una válvula de aire niveladora para la cabina, específicamente para el modelo Kenworth t800 del año 2012. Y bueno, ahí les dejo estas imágenes. Ahí estoy yo haciendo este cambio de lo que viene siendo esa válvula niveladora. Algo muy simple, muy fácil de hacer. Se van a ahorrar una lanita si ustedes llegan a requerir el cambio de esa válvula y pues si ustedes la hacen. No se requiere de mucha herramienta, no se requiere de mucho conocimiento en cuanto a mecánica. Así es que, pues, señores, aquí les dejo el video que ya de por sí ya está corriendo y pues les dejo un poquito de fondo de música para no estarlos aburriendo con tanta palabrería. No es nomás que lo que van a estar viendo ahí, desatornillar algunas tuercas, cambiar algunas piezas y volver nuevamente a instalar lo que es la nueva válvula y ponerle sus respectivas mangueras. Primeramente hay que mencionar que antes de empezar a trabajar con esta válvula hay que tener los tanques completamente vacíos de aire, señores, completamente vacíos de aire, porque si ustedes quieren retirar las mangueras de aire, así nomás, ya cuando tengan aire los tanques, van a batallar, se ponen muy duras y podrían dañar también la manguera pues bueno, el chiste es únicamente cambiar lo que está dañado, que en este caso estamos hablando de la válvula de nivelación de la cabina. Así es que, pues, se me ocurrió poner ese video, que ya tenía aquí tiempo con él. No lo había puesto porque no tenía el audio y bueno, dije, vamos a grabar el audio de manera independiente y pues así vamos a poder publicar este video que estoy seguro que ustedes lo van a disfrutar y pues algunos e incluso a algunos les va a servir para poder hacer este trabajo de una mejor manera y pues se van a ahorrar una lana, ¿no? Se van a ahorrar una lanita y, no sé, unos 100 dolarillos, 150 dolarillos, depende cuánto les cobre un mecánico por hacer este tipo de trabajo. Como ustedes pueden ver ahí en el video, llevo únicamente usando hasta ese momento una pequeña llave Stilson, no es Stilson, una pequeña llave Crescent, una pequeña llave Crescent, algunos la conocen como llave perica, o en el ámbito acá del cotorreo, pues una llave de ingeniero, ¿no? Porque nunca le erras. La otra son unas pinzas mecánicas, y las últimas son unas pinzas también que se utilizan, no sé, yo las conozco como pinza perica también, pero pues pudiera haber otros nombres, ¿no? La ventaja es que se va a ir viendo ahí toda la información, se va a ir viendo el video, está bastante completo, bastante ilustrativo en cuanto a lo que viene siendo la forma de cómo lo quité y cómo lo instalé y al final pues obviamente quitamos una gran fuga que teníamos de aire en esa parte de ahí del camión. Les repito, el camión es un T800, Kenworth T800 del año 2012. Así es que señores, espero les guste este video, denle like, suscríbanse y compartan, señores, compartan estos videos que pues a lo mejor ustedes no los requieren en este momento, pero saben de alguien que lo va a requerir o igual guárdenlos ahí en sus archivos para que cuando ustedes lleguen a requerir el cambio de una válvula, pues no batallen, señores. Así es que nos vemos en la próxima, los dejo con música y pues ahí disfruten el video. Muchas gracias por escucharme. Hasta la próxima.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your f***ing cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f*** with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna f*** with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can